Uh, mana ya? Gimana? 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 Cuma nggak tahu nih. Luar ya. Lapar ya. Saya cari apa nih ya? Ya. Apa malah tadi ya? Oh ini dia nih ya. Biasa lah ya. Biasa ya pakai ini ya. Ciluk bah, pakai ini ya. Ya. Tapi apa ya? Menghayal dulu ya. Menghayal dulu lah. Gak apa-apa menghayal gratis ya. Menghayal gratis ya. Maaf ya ada cahaya lampunya agak ini ya, agak silau ya. Maaf ya. Menghayal dulu kita ya. Menghayal dulu tapi jangan ngeces ya. Menghayal dimulai. Udah dapet ya. Biasa ya. Kalau malam-malam gini ya enaknya makan apa ya? Ini maaf ya cahaya lampunya agak ini ya silau, maaf ya. Kalau malam-malam gini enaknya makan apa ya? Enak banget. Kebetulan kehabisan nasi ya. Tapi lapar ya. Ya. Tapi ya kita coba lah ya. Biasa ya. Diputar-putar kalau kita bilang Din Salahuddin ada apa prop. Din Salahuddin ada apa prop. Kita buka ya. Lapar ya, nggak apa-apa lah, apa adanya, kita syukur ya, terima aja apa yang ada ya. Oh, apa ini? Oh ternyata, aduh malam begini, hujan-hujan gerimis ya, aduh di luar lagi, mendung, perut lapar, kehabisan nasi. Ini apa? Ternyata ada gorengan, aduh. Tapi gorengan ini cocoknya pakai apa ya? Ya, kita coba lagi ya. Kita putar lagi ya. Putar lagi ya. Din Salahuddin ada apa? Prop. Din Salahuddin ada apa? Prop. Kita buka ya. Apa coba cik. Ada kopi susu. Aduh, nikmat sekali ya. Aduh nikmat sekali ya. Kita makan lah enak ya. Assalamualaikum sahabat semua, semoga sehat selalu ya. Terima kasih yang sudah selalu nonton video-video saya ya. Jangan lupa ya di like, subscribe dan komen ya. Kita makan dulu ya. Ini kalau mau merapat sini nih ya, pisang goreng ini ya. Pisang goreng ya. Kita baca doa dulu ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ya pisang goreng pun, aduh, ini pisang goreng udah setengah matangnya mengkal ya, enaknya. Maaf biar lampunya agak silau ya. Jangan dekat lagi. Sama kopi susu. Dingin makan pisang goreng masih anget-anget ya, sama kopi susu. Enak dia. Gerimis ya, cuaca mendung ya.
enak bro. Gak bisa nasi, makan pisang goreng enak bro. Mimik dulu, mimik ya. Tapi kopi susunya ya enggak penuh ya. Bismillahirrahmanirrahim. Aduh, masih hangat-hangat. Enaknya bro. Lagi ya. Ada kucingnya ikut. Lagi. Aduh. Kucingnya mau ikut. Enak. Betul enak. Betul ini di luar hujan-hujan gini, gerimis-gerimis gini ya. Mendung. Mau pisang goreng anget-anget sama kopi susu ya. Ini di anak ini ada apa ya, joglo gitu ya, duduk joglo itu enak. Lampunya silo ya, nggak apa-apa ya. Untungnya itu ya, ini aja punya, nggak belum, habis bu. Kucingnya mau juga ya, mau pisang juga dia. Banyak kau sama kucing bro. Enggak dong. Terima kasih semua sahabatku yang baik hati. Terima kasih yuk.